Mae ysgolion cynradd wedi chwarae rhan bwysig y mywyd cefn gwlad Sir Fôn. Ac ysgol Llanddeusant yw chyfrin eu plith nhw. Mae'r ysgol wedi gweld nifer o blant yn mynd a dŵad ar hyd y blynyddoedd. Ond yn anffodus, yn 2011, fe geuwyd yr ysgol. Ond mae'r atgofion melys dal i barhau. Oes gennych chi hanes diddorol am yr ysgol? Oes gennych fi hanes diddorol am yr ysgol? Dwi'n meddwl na un o'r un mwyaf diddorol oedd yr hanes yr lyru anfarth yma yn landio ar ysgol. Ac doedd hi ddim mor hawdd, o'na 2 gilbost mawr. A mi fedrodd o ddod i mewn i'r iard, a dyma fo yn dod i mewn i'r dosbarth. A dyma fo'n dweud, I'm looking for the Royal Mint, mo. A dyma ni gyd yn mynd, sori. Oedd o wedi dod i Llanddeusant, Sir Fôn yn lle Llanddeusant, De Cymru. Oedd wedi dod fforong. Chi'n cofio taid yn ysgol? Ynddo. Dwi'n cofio taid yn ogyn bach. Fyddwn ni ag Aunty Liz yn gorfod edrych ar ôl taid. Dwi'n meddwl taid yn dinig. A dwi'n cofio, ni wedi golli fo un diwrnod. Ac oedden ni'n chwilio amdano fo yn y pentra bob man. Ac dwi'n cofio'n had i'n dŵad yma fi'n dweud, di colli John Trevor, da ni'n meddwl fi. A dyma ni'n peth na. Dyma'n had yn dweud, dos i'r arffrynt mo, ac edrych ar y cae hyd na'n fan yna mo. A mi weli di'r hyd yn symud mo. Fanna mae John Trevor yn y cae hyd, oedd i lwybr yn dŵad ar ei hyd o. Oedd o'n dŵad ar ei hyd o. Ia. Oedden ni'n byw filltio hanner neu fwy o fyma. A wedi gwneud oedd am ceir, a pob yn cerdded i'r ysgol. Mi o'n i yn trydydd neu bedweddau genhedlaeth yn yr ysgol. Fy mam yma a eitha ti o'n blaenau ni de. A mae hyn ysgol, mae darn o'n i hen sgibodd egwm de. Ydy dal na hyd ydy. Mae'n ysgol reit sylw hen ysgol Lllanddeusant. A mae wedi troi allan lot o geda yn ddoctoriad ac yn ffarriers ac felly lot wedi gwneud y dda allan o ysgol fach cefn gwlad fel hyn. Dwi'n cofio dechrau'r ysgol, o'n i'n 5 oed, tron am ysgolfeithwyn. A oedden ni'n eistedd mewn seti, 2 mewn desg, ydag honno. Fan o'n i, wel, o'n i wedi dysgu darllen rhywfaint yn ysgol Sul ac adfa, ond fan oedden ni'n dysgu darllen yn iawn. Ac oedden ni fod i ddarllen cyn mynd at Miss Jones oedd yr athrawes. A oedden ni'n darllen iddi hi wrth y desg, ond o'n i methu ryw ddwrnod. O'n i wedi bod yn siarad yn lle dysgu darllen. Ac eisiau'n cadw i fewn am sa chwarae. Do. Oedd hi oedd yn eistedd wrth y tân o'na fydag honno, dim ond tân. Ond dipyn bach yn ddiwedd arach, gaethon ni ryw stof fawr lwyd. A dda ni'n cael llefrith yn ysgol yn yr hen boteli bach na. Oedden nhw rhoi hynny wrth y tân i gnesu. Achos oedd wedi dŵad ben bora, ac oedd o'n oer, mae'n siŵr doedd. Ond, to ni'n mynd licio'r llefrith, na gwm. A pen nes i ddechrau yn ysgol Llanddeusant, un canteen allan, dim lle coginio tu fewn, allan mewn cwt sinc oedd o. A wedyn, wnaethon nhw adeiladu cegin yn yr iard. Ond dipyn nhw'n mynd y cegin i fewn yn yr ysgol toes. Wel, pen oedd yr ysgol yn mynd. A dda ni'n cael menthyg ddaff a sgipio rhywbeth felly amser chwarae.
Dwi'n meddwl bod fi'n hogan fi dda f ysgol de, o'n i siarad gymod. Dwi'n siŵr y bydd Sam yn cofio'r straeon yma am flynyddoedd i ddod. Ond da chi'n gwybod be? Dim ond un pennod sydd gynnon ni ar ôl. Felly welwn i chi ym mhennod ola ein hanes ni Llanddeusant.